Саха норуодунай суруйааччыта, Духуобунас академиятын академига, патриот норуотун муҥура суох таптыыр, уһулуччу киһи Василий Егорович Васильев Харысхал соһуччу күн сириттэн күрэммитэ биир сылын туолла. Кини былаас былдьаһыытын сылларыгар былаҕайга былдьаммыт саха бастакы интеллигеннэрин көрдөөһүн, кинилэр тустарынан историческай кырдьык кэпсээһиҥҥэ бүтүн олоҕун анаабыта. Бу кинигэ тахсарыгар көрдөһүүбүтүн ылынан матырыйаалыгар хаартыскаларынан күүс-көмө буолбут дьоҥҥо махталларын биллэрэллэр. Василий Егорович сырдык мөссүөнүн үйэтитиигэ маҥнайгы хардыы. Суруйааччы доҕотторо, коллегалара, биир санаалаахтара бэйэлэрин ахтыыларыгар Василий Харысхал саха литературатыгар историческай чахчыларга олоҕурбут чинчийэр публицистикаҕа сүдү кылаата сөптөөхтүк сыаналыыллар. Кинигэлэр өссө да суруллуохтара иннибитигэр кини архыыбын, айар наследиетын үөрэтии улахан соруктара тураллар. Кинигэ ааҕааччы араас араҥатыгар туһуланар, билбэтэхпитин билиэхпит, элбэҕи сэҥээриэхпит.